Hallo, hallo, hallo. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min kiphat tawntung ta hen. Zomite i omna mun khempeuh ah Topa in i kisap bangin vantung thupha, leitung thupha tawh hong tuamsuk ta hen. Hai le tuni-in ah, Topa thu gen dingin hun hoih hun pha ngah lai i hih manin i lungdam hi. Bang thu gen leuleu ding i hi hiam cih leh, siate le pawlpi mi kikalah kikoici zop dinga, koici nunzia tawh om ding i hi hiam? Pasian in pawlpi mite a koici dinga hong deih a, siate a koici dinga a man seh hiam cih khat. Pasian in pawlpi mite koici muh hiam? Bangci kizop uh hiam cih khat kikup dingin kong teel hi. Hai le Lai Siangtho Roma a lian 13 a neu 7 i et tak ciangin, mi khempeuh ngah dinga kilawm bangin ah na pia ta un. Phiangsiah ngah dingte phiangsiah na pia unla, mangmu ngah dingte mangmu na pia un. Zahtak ding a kilawmte na zahtak unla, kihtak dia kilawmte na kihta unla, pahtawi dia kilawmte na pahtawi un, ci hi. I simkhiat Topa kammal tungtawnin i tan ciat dingin Topa in i lungsim thupha hong piasuk ta hen. Hai le sia i cih kuate hi mawk hiam? Topa Jesu in ah makai na ut leh sila hi phot in ci hi ve. Sia i hih leh kiniamkhiat phot himhim ding. Topa deihna hi. Tua ahih manin ah sia i cihte kumpi nasem a kipan biakna nasem khempeuh, khasum sang khempeuh ci mai nin, i makai khempeuh sia a kici hi ei. Tuate i zahtak siam ding kisam. Nang sapil lo zaw, zong zawng zaw mai, zong sitai lo zaw mai ci mai ni. Hi ta se leh na sia ahih leh zahtak in. A gentehna in galkap san khat pen kum 20 bang na sem in ah, mi thakte training pia ziahziah e, tentan pia ziahziah. Pawlkhat buaih tawh lut in ah, a buaih uh kikhai ve mah, san khat bek hi a, sia pau, sia aw, sia aw, a cite pen a dau uh pai zaw hi ci. No bang thei, kei buaih thei a cih leh bel bangmah khantohna uh nei mel lo hi tuak ahi ve. Tua ahih manin ah i Zolai sinbu sung bang ci, es sia khempeuh zahtak pah a cih manin ah eite zong i zahtak ding kisam hi. Pasian kamsangte, Pasian nasemte, Pasian siampite, makaite, Pasian sawltakte, Pasian silate, pawlpi mite zong Pasian sila kici maw. Pasian sathau nilhte, i siate tuate na hi hi. Sia Pum nang kia thu kidon, sathau nilh i cih kuate hi a sia a cih leh, siate nilh zom ven cin, pawlpi mi nilh zom ven cin, amah le amah kinilh tawp zom lo dia ci gaih mawk hi ci. Bang bai zong nen, pawlpi in a piak, zahtak dingte zahtak thei ding, pahtawi dingte pahtawi thei ding, kihtak dingte kihta thei ding, tapidaw i cih pen tua bang dan ding na hi hi. Ei hong uk senggawngte a kipan hausa upate a i thei bang i zahtak siam ding Topa deihna na hi hi. I tuucingte, i pastorte, gimtaka zahtak bawl ding thupi hi. Hai le, Khang Tangthu Masa 16te i et tak ciangin ah, ka sathau nilhte lawng kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un ci ngiat mawk ei. Ka mite a bawlsiam le mitnauta lawng, ka mitnauta lawng man ka ngaihsun hi ci. Mitnauta a bawm leklek tho pen nawngkai mahmah hi ve. Bengkei, li vei nga vei i bette khat man sam. Tua pen amah zong kheltat nuam hi lo hi, i mit kikala kang li leh te duhna hi. Tua nawn nawngkaisa hi hang. Pasian mite a nawngkaisa kam leh Pasian in, Pasian tawh kisai ding hi zaw hi ve. Hai le, Mate lian 41 i et tak ciang, Pasian kamsangpa a ngaite in Pasian kamsangpa phattuamna ngah ding hi ci. Pasian nasem uh hi mawk mah ahih mana tuate na ngaih leh Pasian in na siate a piak thupha pen nang tungah zong luang thei hi mawk ahi ve. Tua pen i telsiam ding, Topa'n telsiamsak ta hen. Late 105 neu 15 bang ciam cih leh, ka sathau nilhte sukha kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un, ci ngeungeu mawk ahi ve. Pasian sathau nilhte, sia a kici peuhmahte, pawlpi mite in simmawh ding hi lo hi, neu bawl ding hi lo hi. Amau zong pilkim khol kei ve, a hoih lohna, a man lohna zong hong om ve. Tuate nangawn damtaka hilh ding hih tuak mawk ahi ve. Samuel masa a lian 24 i et leuleu tak ciangin, Topa sathau nilhpa tungah ka khut lum ka ngak dingin Topa in ah hong kham hi ci. Saul kumpipa in David that nuamin delhdelh khiangkhiang pangpang umum. Ni khat ni ciang a zong kim ahih ciang David te pen a galkapte tawh ci ni in ah kawhawm sung khatah tawlnga uh hi. Tua laitakah a that nuampa hong pai lengleng in amau kong mai-ah awng hong hawh dihdih kengkang ahi ve. Galkapte nuam lua, kumpipa a lai. Na galpa Pasian puak hi lo maw? Na hong that nuampa na kiangah Topa in hong puak hi lo maw a cih leh, hih Pasian sathau nilhte ka suk, ka khut lum ka ngak loh nadingin Topa in hong kham, ci-in a puanmong tep atkhiatsak uh ahi ve. Tua leh amah a mante pai phei nalnal, a mite lakah pai phei nalnal. Tua leh David a awk kizak nading ciangah, kumpipa, kumpipa, nang kei that nuam a hong delhdelh maw? Ka mawh ka khialhna bang ahi a, mite tawh sawn bekbek a bang dia nang kei hong hi ci delhdelh na hia? Ei, na puanmong tep, na puanmong tep hong la o. Na puanmong tep na atkhia ing ei. Saul kumpipa in bang ci, Saul in ah, aw, tua ka tapa aw hi lo maw, David? Kei maw, kei a kia semsem ding, nang Pasian thupha hong pia ei, ka ta hong ciah, hong ciah, ci-in kap hi ci mawk ei. Samuel masa lian 26 pan i et leuleu tak ciang bang hiam cih leh, ahi hangin David in ah Abisai kiangah ama tungah siatna bawl kei in. Bang hang hiam cih leh Topa sathau nilhpa a su peuhpeuh mawhna panin peng ding sa na hiam? Ki-umum kikhiangkhiang in ah gimtek uh cih ding hi mai. Saul kumpipa mualzang khatah a galkapte tawh lum phingpheng in ah amah a laizangah thallup euau in ah ihmu hi ci. A lukhungah a teipi leilakah siat zihzeh bek in ah tua banah lum. David in a muh tak ciang kuan hong zui ding ci. Abisai in ken hong zui ning ci. Zui. Phawk vet lo hi a te, ihmu cip. Tua tak ciangah a lukhunga teipi dokkhia in ah, a tuithawl zong laksak in ah ciah vingveng uh. A zingsang ciangah David in ciah vingveng uh ci ni. A tua pen Abisai in ah, kumpipa, na galpa i Pasian hong puak hi lo maw? Nang na hih nop kei, kei hong hihsak in. Nihvei zong kul kei, dawt khat ci-in ah dawt nuam ziau ing. Teipi tawh lei lakah dawt suk nuam ing ci. Hi lo, Abisai tua ban pau ken. Pasian sathau nilhpa tungah tua banga siatna a bawlte mawhna pan peng ding sa na hiam a cihna hi mawk ahi ve. A zingsang cianga Saul uh kumpipa, escort pa, galkap mangpa ci mai ni theih dingin ah, "Hei, Abner, Abner, nang a bang ci? Nang kumpipa cing hi lo maw? Na topa kem hi lo maw? Nang pasal hi lo maw? Bang dia nang na topa limtak kem lo? A teipi e, tu a thawl e, a tui thawl e, koi ah om a hiam?" Cin awng pah vilval. A Saul in, "David ka tapa aw hi lo maw?" Cin kap kei. Manlang takin a tangval khat hong sawl in la, "Teipi ing la uh o, na kumpipa teipi ing la uh o," ci. Tua le Saul kumpipa zong, "Nang kumpi ding taktak hi teh, kei bel a kitaktak ding hi ngei ka tapa. Pasian in nang thupha hong pia, kei a man lo hi ngei, nang kumpi ding hi ci ei. Kong vaikhak nop ah kumpi nasep ciangin ka nu ka pa, ka zi ka tate, ka suan ka khakte tung peuhmah siatna na bawl loh nadingin hong kiciam o," ci. Hamas le Israel-te bang phawk zawzen in, David kiciam ngaungau zen ahi ve. Siatna bawl kei ning hi lai. Hamas le Israel-te i mi kikhek ni ci. "Ko mite 100 hong khah un la, no mite ko 10 hong khah nung peuh," ci mawk in, zo thawh luau sa kai ve, kei muhna maw. A hang David in tua banga mang lel mawk ahi ve. Pasian a zahtakna, Pasian mite a zahtakna hi. Tua le Saul kumpipa in gal hong sim in ah ci ni, ama nunzia tawm khat en kik pak ni in ah, Filistia-te hong lel. Abner kiangah, a galkap mangpa kiangah hong that in, "Hia lawkite in kei hong mawlpihpih in teh," a cih leh, "Hong that kei ning," ci, that nuam lo. Hi maw cin a namsa a bul lam leilak ah nga in ah, phut in ah, a tua a dawn lamah amah a awm a kisiat suk in ah, amah le amah si hi ziau mawk ahi ve. tua zah dongin ah Saul pen gamtat sia hi ci paksai ni. Hai le, Kamlak Vakna 16 pan i et tak ciang bang mu hiam cih leh Korah le Dathan, Abiram te in ah Moses le Aaron te hawmthawh mawk uh. No bang kisakatsak uh teh, hih ut bang taleng Pasian thupha hong pia veve ding hi. Tua ban hong ukcip vial kei un. No sep bangbang ko zong sem thei ung, ci-in nainganzi semin pawl hong kai in ah mi 250 hong ngah. Tua banga hong kisel a, a siate a simmawh tak uh ciangin ah tua amau dinna lei pen kam ka zihziah in ah a vekpi un 250 a innkuanpih khempeuh tawh cip kik in ah valh tum hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Pasian nasemte pen tua banga simmawh ding, neubawl ding hi dek lo hi. Khangtang Thu nihna 26 i et tak ciang Uzziah a ci kumpipa pen kiphatsak zong pil zong hat, kiliansak mahmah, kua kamsang kua siampite thu a sim lo. Amah mah mang pai in paknamtui hal nuam mawk, biakna hong pia nuam mawk. Tua laitaka siampi ukpa pen Azariah hi in heh lua, siampi 80 khawm hong pai uh hi pa. Suak biang hi phial mawk ahi ve. Tua tak cianga bang hang nang na sep lohpi ding sem na hiam? Kumpi na le kumpi na sem in. Nang hih sem dia Pasian hong sawl lo hi. Nang sep ding hi peuhmah lo hi. Bang nang paknamtui hal nuam na hiam? Ci pah kihta dek lo. Tua le kumpipa heh lua kisa bang no kei cih na hiam a cih laitaka a lu tunga, a tal tunga phak hong tung in ah, a pumpi a phak in ah, kumpi la sem thei nawn lo. Paknamtui la hal thei nawn lo. Siampi na la sem thei nawn lo mawk ahi ve. Tua ahih manin siate aw, kei sia hi tang ci kha ken. Pawlpi mite, upate aw, bang i ci diam ci aw. Na khempeuh kei a lian pen na cih leh Pasian in hong dawm het lo ding na hi. Pawlpi mite simmawh ding a deih lo hang, na ginat kei lo siate pen amah Pasian mahmah in dai laka hong su ding na hi mawk hi, a lauhuai dan i kidop mahmah kul ding hi. Hai le Kumpite nihna lian 2 pan i et tak ciang bang mu leuleu hiam cih leh Elisha pen, Elijah zalaih hi in ah khual hong zin in ah Bethel ah hong pai tak ciang khuasung tawn in ah naupangten ko gawp belbal kelkal paikhia in, talgolhpa aw, lukolhpa aw, nang na mel siatsiat tawh ci-in ko ziahziah nungah zui ngeingai uh hi. Amah zong kamsang ai a heh thei sam e, samsia hi ci, Topa tungah ko hi ci. Tua laitaka gamsung pana vompi nih, a nu nih hong pai in ah naupang teng balgawp in ah that mang suk in ah naupang 42 balzan hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Pasian mite pen hih banga simmawh ding zenzen lo ahihna phawk ni. Siampi Laibu a lian 10 a neu 1 pan i et tak ciang Nadab le Abihu te, hihte pen siampi nam Aaron suante ahi ve. Biakna pia dingte mah hi. Ahi zongin ah a ngeina bangin Pasian sawl lohpi in a ngeina bangin ah pia lo in ah amau ut bang hong piak takteh a biakna uh van pana mei in a kang ding hi napi in a biakna uh kang lo in ah a biate kang tum suk, kang lum suk mawk ahi ve. Si suk mawk hi. Tua ahih manin i biakna pen ngeina khat a kinei hi. I ngeina banga pai ding, ngeina lopi a mawk pai lo ding. Siate le pawlpi mite bang a doctrine a bang ciang lianbel thei khangin, sia pawlkhat in kei tuucing hing, hun khempeuh kei zat ding hi, sum khempeuh kei kep ding hi, na khempeuh kei ding peuh ci mawkmawk ahi ve. Seven Day te ngeina taktakah a kikhel diamdiam a, kum khat sung tua ni tua kha pastor pan, tua ni tua kha upa pan, deacon pan cia a kigual diudeu hi. Sia hi tang cia nang bekbekin hun na zatzat leh mi nong cimtak ding zong a man lo hi lel. Sia hi tang cia na khempeuh, sum khempeuh nang na kai nop leh a man lo, kuaman za thei lo ding. Na pawlpi tawh lintaka na kilem kei leh a hoih lo na na hi hi. Kiliansak lo ken, hia Uzziah kumpipate na bat khak ding lauhuai mahmah hi. Hai le, i pawlpi ngeina banga i pai kei leh Nadab le Abihu te pan vantung pan mei hong kia dingin hong kanglum ding. Johan 12 a neu 26 ah, ka nang semte in ah ka nung hong zui ta hen. Ka nang semte Pa in pahtawi ding hi, ci ngeu mawk hi Topa Jesu in ah. Siate aw, kong cihnopna ah, na khasum uh zong tam khol lo kha ding, kham lo ding, zong cidam lo ding, na lung uh zong kia ding, na lung uh zong leng ding, zong kigen siasia mai thei ding, zakhan ding za zong khang lo ding, a mun hoih lohna khawngah hong kipiang saksak mai ding. Thuak tentan un maw, Pasian in a nunungah hong siatvat ding ahi. Pasian in ah, Pasian tungah, Topa tungah na pension ngah dong om tentan lecin Pasian hong guaksuaksak lo ding. Inn na deih leh na ten nading pia ding, lo na deih leng pia ding, nikten pualcit sum le pai Topa in ah hong mangngilh het lo ding ahih lam tha a kipia hi ni. Siate hehnem ding hi hang. Pasian hong siatvat ding hi. Tua khit tak ciangin ah en pak sai le hang, pension lasa Sia Lal Pu en gen pak ni. Sia Lal Pu, nang kum 30 hong Pasian na sem a, bang haksa sa pen na hiam na nasep sungin ci a kidot takteh thuak ci lian ci nei. Thuak. Manin teh, kei kiangah bang gen ngei hiam cih leh, mite na meeting ciangin ah ka omna munah antang man khang lua, pi khat 450 man ci-in, nasep a mun hoih siau ngeingai in, ken Cikha ah 800 a nei ve. Sia Lal Pu Cikha kum kua koih uh ahi ve. Lai Siangtho bei ta ci. A bang ci dia ka cih leh, hun zangzang, hun zangzang Lai Siangtho gen diam nawn kei ci. Sia Nang Nun bang bei peuhmah ding. Lai Siangtho kammal khat, sermon khat hi pahpah lo maw, ci gaihgaih lai. Tua bel ka zak hi na. I hun zat diam nawn kei ci. Tua takte amau zong ngaihsun sam a kinei dih ve. Nesat Cikha kum kua koih in ah, piangsak ni le cin nesat ngente kum giat kum kua mah koih mawk uh hi ve. Ngaihsun kim ding hoih sa ing, ulian tei leng. Ngaih hawm thawh mah ing kei, ulian hi leng. Hihte khawng bel ngaihsun tham ning. A kiphat ing, a kipilsak hi keng. Lamdang sa ing. Sia Lal Pu tu dong nungta lai. A zi a ta tawh, a tute, makte, mote tawh. A tate bang BA, MA, doctor nangawn om hi. Pasian in inn pia hi, lo pia hi, mawtaw pia hi. Pasian siatvatna ngah. Sia dangte a tua ci om. A sem laite zong tua na thuak tentan le Topa in siatvat ding hi. Lungkia mahmah kei vo. Thu ngenngen lecin Topa in ah, nang khangah thupha na sang kei zong, na tu na ta khangah sang ngelngel ding. A bang ci hi, ti thupha sang sia ci, a pu citak mahmah hi ven. Zong om lai mawk ahi ve. Tua ahih manin law kei un. Ngak ngiungeu un. Hai leh kei tawmkhat teci pang nuam ing. Kei Pasian nasem hi lo. Khasum sang hi lo. Ahi zong kei ngapngap ah, Lunmualte in effort bawl ding sam, Lainangte in zong sam, crusade zong ci ni na. Namtu Bawduan lam a cia sakhan khawng zong effort va bawl. Siate zui zel. Kei RB sungah kum 17 bang RB makai sem. A zi ka tate ka sumbukte nusia. Gospel va pai. Gospel ka paite kha nih bang sawt. Khe bekbek tawh. Tedim gam, Tonzang gam, Kawl gam, Muli dongah, Ngul dongah, khe bekbek tawh kipai. Ka tun takte kawng site nung sam mawk ahi ve. Nuai bang thu bang lai dei a ka cih leh, Pa Pum Tun le Pumte hun lai hin, na lo lei pen tun bang ciang tun na hiam ci. Ken lo lei in ah buh cing in ne ka cih leh, he hi mah ei. Na lo lei na pa in ah mun dangah a pon hi in ah, a pon khit sapi nang hong zuak hi in. Tua a pon na pan nang hong tai na kawng sizum ah, a thu ka kan uh ciangin nang lo lei a, a gah a vui ne na hihte nang hong zosak ung ci. Nuai Pa Pum, a lam hawng ko tua bang om thei maw la ka phawk mahmah kei a ci. A mi a mun zong gen se kei nin. Ko khuai kei tuang tai pa pen. A taktak in ah kei hong tai ding hi lo in ah, ama sazan nguai piak pa, a ponna pa a tai ding ahi ve, a sum a lak kik ding ahi ve. Bang man kei hong pong, kei hong tai zenzen hiam? Pasian in ah ka om loh kal a, ka haksatna ka innsung vai a man tavuan na la hi ziau. Tua leh tua pen Bawdawn ah effort bawl in ah ka paina hi. Tua khit takte gospel pai in ah kha nih bang sawt in ah Kham gam Zang gam khempeuh ah ka tun takte ka zi sen ah laizial khat nam zum laite maw, ka sim leh, U Sian Cin Za maw, na lo lei pen kawngsi zum a hong tai pan lel ahih manin pine zum ah hong tai leuleu in ah, a thu ka kan uh ciangin nang lo lei a, nang a gah a vui ne na hih manin na khawh nop laiteng na khawh dingin nang kong zosak uh hi. Kawng pine kawngsi ukatha duh bumuzi khaimun mang sen thuh sen. Ha, lungdam ngei. Halleluiah, halleluiah. Topa ken na na ka sep zawh ahi thei lemlem cianga kei nang nasema omin nang ka innsung vai hong zawhpih, kei kihel het lo a zumpi nih a ka lo vai hong kitai pen zo zen ka hi. Kei kihel leng lel lai kha ding. Topa muanhuai hi, ka lungdam mahmah. Kei bek zong Topa in tua banga hong huh ahi ve. Tua le gospel pai leuleu dena ka paina teng mah ah a kum khat kum nih ci mai ni, kihalin cin. Tua le ka tun tak, a gam sungah ka om laitak ah sumsi hi ci maw. Nu e pa e, ka innkuante bang ci ding ci. Ka tun teh, ei a bangzah hong si ei a ka cih leh ka lawmnu in ah, ei a pek khat zong si kei ci. A bang ci, ci kik zawzen. Ko bel a sum hau hi se lo e, sumbuk van zuak in ah, pek khat zong na si lo maw. Aw, kei om lo kal a hih banga nang sem ka Topa ka Pasian, halleluiah, halleluiah ci-in ah ka lungdam mahmah. Thu tampi om, tuate zan khawng te gen ni aw, tua teng gen pak ning, siate i hehnepna in ah Pasian hong siatvat ding hi, siate aw, lungkia kei un. Ahih leh a tawpna ah bang thu gen om hiam cih leh, Isaiah a lian 20 a neu 11 ah, amah in tuucingpa bangin ah a tuute an vak ding a, amah in a tuunote kaikhawmin, amah in tuate a ang ah pua in ah, a nongekte, a neite, nongekte le a nongekte ci ni in ah, damtakin ah paipih hi. Siate aw, no pawlpi mite hoih ta hau ta cia kici nai hang cia a kem hi kei uh teh. Pasian tuute cing hi bek uh teh. Pawlpi mite na it man uh hi lo hi. Pasian tu ahih manin Pasian na it uh leh a tuute na itsak ding kisam. Peter masa a lian 5 pan en leuleu ni ci leng, note lakah Pasian tuu hon cin nading panin zawhthawh thu tawh hi lo in ah, ama lo sum ngah nop man zong hi zenzen loin, aana tawh hi loin hehpihna lungsim tawh ukin, tuuhonte mai-ah na pumpi uh limpha etteh dingin omin, Pasian deihna tawh na cin uh leh tuucing ukpa hong kilat ciangin note in a vul thei lo vangliatna lukhu na ngah ding uh hi. Van thak le lei thak a ngah ding, tua ma in zong malep thupha ngah ding. I ginat kei leh hell khuasung i tun ma-in malep samsiatna ngah ding. Tua pen Lai Siangtho paizia na na hi. Tua ahih man hihte zong i telsiam nading i lungsim Topa in ah hong honsak ta hen. Pawlpi mite inn a pai ve ua, thungetsaksak ve ua, cinate thungetsak un, misi om le vui un, a zawng a kial om le a huh na piak zawh kei le huhna ngetsak un, a ci thei om le pahtawi un. Tua ding hi lel hi, kuan hong it lo thei mawk ding, kuan hong mudah thei mawk ding. Kei bang ka omna mun peuhpeuh ah a pai ka zi tawh a pai nuam hi, a pai hi ung ei ci ni, ka ban kim zo kei uh zong na. Sia bel hi keng. Pawlpi mite it kul. Sia Nang Do Mung mit khuamu lopi in naupang khat tonpih in ah, Sia Mung No i cih pen a pawlpi mite in ah zingsang sim pai keng mu ngitnget kai. Tua kuan simmawh thei ding, tua kuan mudah thei ding. Siate a tua ci tam lo hi uh cei. An langah Sia Pau Note om in, Sia Pum Thian Paute. Nuamsa mahmah uh, lungsim uh kituak mahmah, kituak mahmah ci se kei ni, Sia Pau No in an langte zia banga nungta thei. Tua le a piatute kikah mawk ei ve. Sia piang ding a kah an lang pawlpi le Sia Pau Note bek thei pan hi ngei. Pawlkhatte kikah cih thadah, siapa om loh kala na teng na lawnkhia, siapa piang hen cia kitaitai bang om. Hong kitaitai na le siate no tawmkhat kisam uh ci. Pawlpi mite aw, siate mawk simmawh lo ding, tua i deihna tua hi. Pasian in hong dawm lo ding hi. Siate aw, kei sia hi tang cia na ut bang ua, kei sum kep ding na khempeuh, kei bek hun zang ding peuh na cih mawkmawk uh leh pawlpi mite kilem thei lo ding. Mi in hong cimtak ding ven. Bangzah ta in thugen na siam hang, a siam lo zong om khol khang. Nang bekbek in hun na zat nop leh mi nong cimtak ding ahi ve. Seven Day te ngeina i level kum khat ai tang ding, tua ni siapa, tua ni upapa, tua ni deacon pa ci a kigual diudeu hi. I ngeina bang a i pai kei leh dena hih lai muna Abiram, Nadab le Abiram te banga i ngeina banga biakna i pai kei leh vantung pan mei hong kia ding, i biakna kang lo ding, ei hong kang ding, tua a lauhuai mahmah hi. Sia pawlkhat ten, pawlpi ten sum na piak lo hang ka kha sum uh piak kha zong kiam ken te ci. Pawlpi pawlkhat ten ah siate kong pumvak uh hi ci. Hih bel gingsak nawn lo ding. A thei lo tuak hi, hi gel maisak ni ei. Siapa aw, nang pen Pasian nasem na hih teh Pasian tuucing ding a hong kicial hi ei. Pawlpi mipa aw, na sum piak pen hia siapa pia hi kei ci ei, Pasian a pia hi ci ei. Tua ngaihsun siam tek leng kitot kisel nading om mahmah lo. Kimuhna nading zong om mahmah lo. Tua pen i phawk gige ding thupi hi. Tua khit tak ciangin ah, Pasian tuute pen dawm ding. Pawlpi upa nih kikum in ah Ka siapa a kicial tuucing hi mawk in pawlpi mite ngit vet loin sum bang hau zawzen. A lawmpan a phadawm lai vele no a kicial tuucing ahih leh ko ka siapa uh kei vom suak mawk, tuu teng hong that nuam in hong kawi delhdelh ci. Pastor nih kikum leuleu, khat pa in ah ka tuu teng keel hong suak mawk, cinhak lua kisa bang cih ding a cih leh a lawmpan phadawm lai ei, nang tuu teng keel suak ahih leh kei tuu teng ngia suak mawk, i taw dok nuam in ah hong delhdelh ci hi mawk hi. Tuate am loh nading i dinmun thei tek ding kisam hi vaw. Pawlpi mi i dinmun thei ding, siaten i dinmun thei ding. Tua hi leh Pasian in thupha hong pia dingin maw, i dau hong pai ding, hong kih ding, i pawlpi hong khang ding. Tua pen a kuamah tekin ah hong telsiamsak ta hen, i lungsim Topan honsak ta hen. Sia na hih manin lumuhzi kisam. Na omna khua ah cina lunam le veh in. A vui ding om kei le misi om le vui in. Cimawh genthem le zong va kem va hopih mah in thu va ngetsak in. Lawibual kam lai misi hong kivui saksak. Amau a pawlpite kua gina lo ahih ciang kuaman vui nuam lo. Seven Day te hong kiko. Hausapa Pau Khan na na Seven Day te sivui, pawlpi sivuite belbal a tom vive, Khual Do Thang, Phung Kai, Thual Za En, No Bawi, Dam Khan Pau, Gin Khen. Kei bel hong thei lo in pau kei bilbel in tua teng laka kei sang pen, kei bel ka tuna sang pen cih peuh hong kici ziahziah thei mawk kei. Lumuhzi thei zek o. Nenganzi zong thei zek o. Uk lo kei o, me vai peuhmah tong buai kei o siate. Sipuazi, pawlpi sungah sipuazi zong kei o. Topan ngawi lo ding hi ei. Mite gen ding am lo ding. I Pasian le Pasian pawlpi kigensiasak lo ding. Tua ahih manin sum le pai vai peuhmah pau bang lo ding. Thuvai khempeuh etteh tak cinga om ding. Tua hi leh Topa in ah hong siat vat ding hi. Sia pension sang khin sate na en vo. Inn nei lo, lo nei lo ve in a pin a pension khit uh teh, a ten a diu inn pia, lo pia, an le tui silh le ten Pasian in pia hi leitungah. Kong pia ding hi ci mawk hi. Vantungah zong kham lukhu ngah dih lai mawk hi. Tua ahih manin ute naute, tute tate, tua i kigen teng pen zang siam lehang Topan thupha hong pia ding a, i vekpi in ah mi siangtho a lak ciangin ah kihel kim ding hi hang. Ka lungdam mahmah hi. Topan thupha hong pia ta hen.